I still remember how you look at me. Your eyes and fall in love. Now, I see the sun is shining so bright. I see the rainbow so beautiful, and I know you're home. Perban keleng ras lias ate Dibata, kami keluarga Sembiring ras Sinulingga mergana, naruhken anak kami si Julhari Gunanta Sembiring ras Elda Kristi Tofano beru Sinulingga, man runggun GBKP si telu sada, guna ngelakoken kebaktin pemasu-masun idur Dibata nari. Tek kami maka Dibata makeken gerejana guna masu-masu anak kami duana. Bujur. Bujur i bas pengendesen keluarga man gerejanta guna pemasu-masun anakta duana, si tergelar Julhari Gunanta Sembiring ras Elda Kristi Tofano beru Sinulingga. Ertoto kita man Dibata, gelah kerina acara banci erdalan alu mehuli, meriah dingen malem ateta. Terpujilah gelar Dibata. Pengantin memasuki ruangan gereja. Kepada jemaat diharap untuk bangkit berdiri. Bisa, Bang. Perpulungen ni Tuhan, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, bagin si pemena, Meriahlah Ukurta Mujikenca. Kebaktin pemasu-masun Julhari Gunanta Sembiring ras Elda Kristi Topano beru Sinulingga enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Dibata nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Kolose 3 ayat 14. Mari ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 281. Perpulungen, kundul kam kerina. Mari genduari sidengkehken sada persembahen ende-enden pujin alu judul Dame Jabundu, sisehken keluarga Sinulingga nari. Terpuji Tuhan arah persembahen ende-enden pujin si enggo isehken keluarga Sinulingga. I ja Dibata si pejumpasa kam duana bas jabundu erkemalangen man Dibata, sada arih seh maka dame i bas jabundu. Em si jadi toto dingen pengarapen i bas keluarga nari. Mari genduari sipuji ka Tuhan, rende ka kita i bas kitab ende-endenta nomor 345, Enggo Kami Sikap Ndengkeh KataNdu. Kata Dibata si jadi ogen bagin si pemena i bas wari enda, i bas Kitab Masmur 128, ayat si pemena seh peenemken iogeken kami man banta kerina. Masmur 128, ayat si pemena seh ayat peenemken. Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli si keraja ngena. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Damelah sikerajangen Israel. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ope sidengkehken Kata Dibata, mari ertoto kita. Bapa si dem alu perkuah ate, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Ibereken Tuhan kegeluhen si mbaru man kami, keriahen ukur erkiteken enggo ipejumpaken Kam anak kami duana. Maka i bas wari si sendah ipasu-pasu me ia, anak kekelengen kami Julhari ras Elda. Janah i bas kebaktin enda pe Tuhan ate kami ndengkehken kataNdu, si jadi pergegeh man kami i bas ndalani kegeluhen i bas jabu-jabu kami masing-masing, terlebih jabu anak kami si manteki jabu si mbaru i bas wari si sendah. Berekenlah kepentaren man kami kerina, Tuhan, segelahna kami ngasup ngangkai kerna kataNdu enda, bage pe ngelakokenca i bas geluh kami i tengah-tengah jabu-jabu kami. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam Bapa pake serayanNdu alu mehuli nehken kataNdu man kami kerina. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat pagi si mehuli man banta kerina. Sehat-sehat kita kerina ari? Sukacita ya? Puji Tuhan. Julhari dan Elda sukacita? Amin. Puji Tuhan. Mari sibuka pustakanta Kata Dibata si isehken man banta i bas pagi-pagi wari si sendah, Kolose 3 ayat 12. Kolose 3 ayat 12 seh ayat 17, iogeken kami man banta kerina. Kolose 3 ayat 12 seh 17, bagenda nina Kata Dibata. Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka, pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen saber. Ula kam pergelut dingen sialem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min, si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sabap guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula. E maka ngataken bujurlah. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Endam si jadi bahan khotbah i bas kebaktinta wari si sendah alu tema Jabu si Ernalem man Tuhan. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, bage pe kam pengantin duana. Jikalau ada dua kata yang mewakili isi hatindu, apa yang hendak kam ucapkan dalam dua kata itu? Kai? Mis taruhken tim multimedia. Mic nih. Dua kata ya, la pada gedang-gedang, la perlu gedang, dua kata saja. Mewakili kai si igejapkenndu, genduari enda, paksa enda, kam kundul arah lebe e. Semangat baru. Semangat baru. Nina si dilaki me bage. Kai ka nina si diberu e? Puji Tuhan. Puji Tuhan. Luar biasa ya. Ya. Puji Tuhan, semangat baru. Jadi senina ras turang i bas gelar Tuhan, dari masing-masing dua kata yang disampaikan, si isehken duana pengantin enda, e jadi gegeh kari i bas ndalani kegeluhen i bas jabu. Menjadi kekuatan dalam menjalani hidup dalam rumah tangga. Semangat baru. Jadi, ada semangat baru dalam menjalani kehidupan dalam rumah tangga dan mengandalkan Tuhan. Puji Tuhan. Kata puji Tuhan yang disampaikan di sini artinya apa? Segala sesuatu yang akan kita hadapi dalam menjalani rumah tangga tetap mengandalkan Tuhan. Karena, ya, engkai erkiteken memang kegeluhenta i bas jabu. Meskipun banyak yang kita hadapi, harus tetap kita imani dan jalani bersama dengan pertolongan Tuhan. Gambaran seperti ungkapan yang disampaikan, palu menghancurkan kaca, tapi palu membentuk baja. Akap kami enda pe sada gambaren. Si bakal idalani kita, idalani kam, ya. Jenda orang-orang tuata kerina, Enggo erpengalamen ia i bas jabu bage. Kam enggo piga tahun pengalamenndu? Oh, belum ada, ya. Memang belum ada, ntah enggo ka nde erpengalamen. Ya. Hal yang sedemikian akan kita hadapi dalam kehidupan kita. Palu menghancurkan kaca. Ya. Kegeluhen i bas jabu, hidup dalam rumah tangga akan menghadapi banyak sekali tantangan. Angin kencang, badai, la ngenca angin sepoi-sepoi, adi sepoi-sepoi me ntabeh. Sejuk, ya, sejuk kalau angin sepoi-sepoi. Tapi di tengah kesepoi-sepoiannya pun, banci kang erbahansa kita ndabuh. Bisa akhirnya membuat kita jatuh, kan? Ya. Kehidupan rumah tangga yang akan menghadapi berbagai situasi keadaan, pergumulan hidup, ya, itu gambaran palu. Tetapi kalau kita menjadi kaca, akan mudah hancur. Mis nge berkeping-keping hancur. Tetapi kita menjadi baja oleh karena mengandalkan Tuhan, oleh karena semangat baru yang datangnya daripada Tuhan. Palu itu, berbagai situasi keadaan yang datang pun akan semakin membentuk kita makin teguh di dalam iman kepada Tuhan ketika menjalani rumah tangga kita. Ya. Ketika menjalani rumah tangga kita. Jadi rumah tangga bagi bunga enda, mejile memang. Tapi tengah-tengah bunga e pe banci kang turah dukut-dukutna. Ada juga hamanya. Ntah lit ka nipe-nipena. Ntah lit ka dukut-dukut si turah, si perlu ibersihken. Gambaren-gambaren kegeluhen i bas jabu e. Ya. Tetapi betapa indahnya ketika kita mengandalkan Tuhan. Seperti yang disampaikan oleh Kolose 3 ayat 12 sampai 17, dalam enam hal akan kita lihat bagaimana keluarga yang mengandalkan Tuhan. Ya, mulai kin kari ayat 12 seh 16, banci siidah kai saja si banci ilakoken, apa-apa saja yang penting dalam rumah tangga yang dibangun atas dasar cinta kasih kepada Tuhan. Yang pertama, mari sinen tentang identitas kita, identitas. Ya. Kartu identitas, genduari enda la ngenca KTP perlu, kartu vaksin pe perlu, me bage. Lalah ndai ku bas pe perlu kartu vaksin nina. Iya. Gelah itandai. Sehat-sehat kita kerina bage saja ngah ndai ya. Identitas kita sebagai anak-anak Dibata nina i bas ayat 12. Orang mengenal kita sebagai anak-anak Tuhan. Enda mantan ketua Permata Runggun Bumi Anggrek, dia kena jende deh. Oh, dikenal kan? Ise ka? Oh, enggo ka, panditana pe je, la nde kuidah e dia pe. Ya. Panditana pe je, dikenal identitas penting. Identitas menjadi anak-anak Tuhan itu harus tetap kita genggam, kita jalani dalam rumah tangga. Identitas kita sebagai anak-anak Tuhan nggak tanggung-tanggung loh. Bukan hanya sebagai anak saja, kasihnya juga begitu besar dan Dia memilih kita. Ipilihna kita jadi sikerajangenna. Ya. Identitas sebagai anak-anak Tuhan ini semakin menjamin dalam hidup kita bahwa Tuhan berkarya di tengah keluarga, tidak akan meninggalkan kita sendirian. Bagi kita ras anak-anakta, orang tua, bicara enggo erjabu pe anak-anak e, keleng tena lalap. Kuga pe gutulna, ya, ngelawani pe anak-anak e, keleng tena lalap. Saja ajarken ka me bage, adi gutul me lo ka pediat. Ajarken ka. Identitas kita sebagai anak-anak Tuhan itu juga harus tampak dalam rumah tangga. Ya. Oleh karena itu, dalam ayat 12b dia katakan di sini, "E maka pakekenlah pakaian ate perkuah." Pakaian kan kelihatan ya, kelihatan. Pakaian yang kita pergunakan ini kelihatan. Jadi identitas kita sebagai anak Tuhan dalam rumah tangga itu juga terlihat. Dari hal apa? Kolose 3 ayat 12 bagian B ini menyampaikan, ya, pakekenlah pakaian ate perkuah. Perkuah ate, teridah ka kiniulin, rukur meteruk, lemah lembut, sabar. Sabar dalam menjalani kehidupan dalam rumah tangga. Jadi ini harus tampak. Ya, teridah, ula kari kenca pasu-pasu e la nika teridah. Masih permata terlihat ya. Kenca enggo jadi Mamre Moria pe tetap idah ya. Ula kari lanai idah. E je panditandu ah, idahna begina. Harus tetap teridah. Tetap setia dalam melayani Tuhan. Tetap setia dalam kasih kepada Tuhan dan kasih kepada sesama. Arah perbahanen si mehuli nandangi ndehara, keluarga, ya. Bage pe perpulungen Tuhan. Si peteluken, si peduaken, yang pertama tadi penting tentang identitas kita sebagai anak-anak Tuhan yang tampak dalam sikap, karakter, perkuah ate, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, ras sabar. Yang kedua, la pergelut. La pergelut, tapi sialemen salah, ini sangat penting sekali nih. Ya, la pergelut, tapi sialemen salah. I tengah-tengah jabu, bicara sada pe perbahanen salah e, kedungenna kari, kalina kali nol kerina e. 10 pe perbahanenna salah, kedungenna, proses ya, kedungenna, bukan berarti dibiarkan, tidak. Artina, dikundeli si la payo, ipekena, tapi harus ada pengampunan. Sialemen salah, kali nol akhirnya. 1000 pe, Elda mengerti ya bahasa Karo ya? Oh, kari cakap Karo ka aku lalap langkai Elda teku ka. Iya, oke. Iya. 1000 pe ada berbagai pun pergumulan, masalah, persoalan lah bagi ukur, kesalahan. Pada akhirnya, kasih kepada Tuhan, cinta kepada Tuhan membuat kita sanggup mengkalikan nol. Artinya mengampuni. Pengampunan itu tak terhingga. Adi tak terhingga, e me, la lit ujungna. Ujungna kenca kita enggo idilo Dibata, e ujungna. Adi enggo ku joh me lanai banci ia ngalemi salahta. Kita, karena kita tidak punya hubungan lagi dengan dia yang sudah kembali kepada Tuhan. Ya, la pergelut. Adi megelut kari kam, kalau sakit hati, adi e temanta tiap wari, setiap hari kita bertemu, satu hari satu sakit hati, bayangkan, terlalu banyak atau terlalu sedikit? Satu hari satu sakit hati. Terlalu banyak ya, terlalu banyak. Sayang sekali dalam rumah tangga, mari tetap saling mengasihi, ula pergelut. Ya, tapi nggit ngalemi salah, sialem-alemen salah, adi kitik ukurndu ibahan kalak, ola kam pergelut bagi Kristus enggo ngalemi salahta. Seperti Yesus yang sudah mengampuni dosa kita ya. Mengapa Dia mengampuni dosa kita? Karena cintanya yang begitu besar, kasihnya yang begitu besar kepada manusia. Kasihnya yang begitu besar. Kam me keleng atendu Elda e, Julhari? Kadena si kelengindu e? Oh, kerina, puji Tuhan. Entah, ayona saja tiku kanda. Iya. Iya. Keleng. Bicara tambah pagi belangna daging nepe, tambah, tetap nge keleng. Tambah kelengna, enggo luar biasa. Karena kecenderungan jarang tambah menipis. Tambah erbelangna, secara umum me bage ari Moria, umumna bage ge lah. Ate kami ngatakensa, bagaimana situasi keadaan pun yang terjadi, ya, baik secara fisik, baik juga dalam hal Karakter sikap. Dikune la bagi ukur pe, harus tetap ngasup engkelengisa, njagaisa, pekena-kenasa. Bagem dua jadi sada ningen e, adi dua jadi sada, me labo banci bage-bage lalap. Tentu ada perubahannya dalam kehidupan. Ada perubahan dan semakin menyerupai Kristus. Karena apa? Karena hidup kita ini ada di dalam tangan Tuhan. Kita anak-anak Dibata, anak-anak si ikelengina. E maka tentu ipengasupna kita ngalemi salah, ngaloken pasangenta alu ugalitna. Ya, alu ugalitna. Lang pe beru Karo e melias kal me bage. Amin. Ya, ya. Melias kin. Adi la ban beru Karo aku pe la mbelin bage kira-kira. Melias, mesayang. Enggo tawa kerina beru Karo. Senyum. Bage ka kin payo. Tapi beru Ginting pe bage kang, melias kang, perkeleng. Ya, semua anak-anak Tuhan maksud kami, beru Ginting, beru Perangin-angin, beru Tarigan, kerina melias, metami, mesayang. E maka alu situasi keadaan si kugapa pe si ialaken kita i bas jabu, harus tetap kita ngasup ngalo-ngalosa. Ngasup kita ngalo-ngalosa erkiteken kai? Erkiteken keleng ate Tuhan si lit i bas kegeluhenta. Ayat 14 bagian ketiga, keleng ate mpersadakenca. Ini memperlihatkan bahwa kasih Tuhan yang sudah menyatukan Julhari dan Elda. Ya. Keleng ate Dibata si mpersadakenca. Adi keleng ate Dibata si mpersadakenca, tentu keleng ate e ka si jadi palas i bas jabundu. Palas i bas jabu, adi keleng ate, ya, tentu ijaga, tentu disayang-sayangi. Labo, tidak akan disakiti, adi keleng ate me bage. Nah, bagi misalna cincin perjabunndu kari, me keleng atendu, me la buang-buangkenndu. Lu kakap lit kalak, kenca kari pasu-pasu ndarat pintun gereja buangkenna cincin perjabunna, me la lit. Enggak ada. Kenapa? Karena memang itu sebagai tanda, tanda ya, cinta kasih antara saya dan pasangan saya. Adi keleng ate tentu ijagai. Sama seperti keleng ate Dibata. Jagaina kita, kawalina kita. Cinta kasih yang tanpa syarat itu Dia sampaikan kepada kita, mengorbankan hidupnya. Bage ka pe kegeluhenta i bas jabu. Keleng ate Dibata e si enggo mpersadakenca, e maka harus tetap, harus tetap kam nggeluh i bas keleng ate e. Seh Dibata nirangkenca alu kematen. Sampai Allah memisahkannya oleh karena maut, tidak ada satu alasan apa pun yang membuat kita berpisah dari pasangan. Adi enggo keleng ate Dibata mpersadakenca. Adi erkiteken hanya keleng ateku saja ngenca. Tidak ada bagian Tuhan di dalamnya yang bekerja. Ya, e kari si banci lanai ersada. Lanai ersada. Keleng ate Dibata si mpersadakenca. Adi keleng ate Dibata si mpersadakenca, bagin si peempatken i bas ayat 15, nggeluh kam bas dame. Ada damai sejahtera di tengah keluarga. Ya. Kita nggeluh erdame, hidup kita ada dalam perdamaian, jabunta lit i bas perdamen, erkiteken kai? Kita enggo iperdameken ras Kristus. Kita nggit erdame ras sapih-sapih kita manusia, janah kita mbaba perdamen man sekelewetta. Ya, subuk kam bas jabundu bage pe keluarga orang tua, baik keluarga si dilaki, bage pe keluarga si diberu, mbaba perdamenlah ku bas jabu anak-anak. Ya. Ula ka kari orang tua erbahanca jabu anak-anak e lanai ka dame. Ya, kita selaku orang tua nandangi jabu anak-anakta, babalah perdamen e, kedamen e. Gelah jabu anakta e pe lit i bas dame sejahtera, berdamai di dalam Tuhan. Ya. Janah ku bas jabu si bage rupana, tentu saja. Ayat 16 bagian yang kelima, keluarga itu adalah keluarga yang hidup dalam firman Tuhan. Jabu si nggeluh i bas Kata Dibata. Keluarga yang hidup dalam firman Tuhan punya waktu untuk merenungkan firman Tuhan, punya waktu baca firman Tuhan, punya waktu menyembah Tuhan. Dan setiap hari, setiap saat menjadi pelaku firman Tuhan itu dalam hidup setiap hari. Demikian juga di tengah rumah tangga. Karena firman Tuhan itu menjadi penuntun kita, jadi kompas, penuntun kita, apa sih yang akan kulakukan dalam rumah tangga? I bas jabuku kai si kulakukan? Firman Tuhan menuntun kita untuk terus berjalan di jalannya Tuhan. Bage pe i bas jabu, ula sekali pe lupaken Kata Dibata. E maka enggo pas ibahan GBKP, lit PJJ, lit PA Mamre, lit PA Moria. Supaya apa? Tetap ingat firman Tuhan. Selaku bapa, ingetna Kata Dibata. Selaku nande, nggeluh i bas Kata Dibata. Jabu-jabu, ngorati Kata Dibata. Enggo pas e situhuna. Gelah alu bage kari, mis ka kari. Kenca pasu-pasu, lit ka PA Mamre, PA Moria, PJJ, enggo ka idah bage maksud kami. Hidup dalam firman Tuhan, nggeluh i bas Kata Dibata, jadi jabu si rende muji Tuhan. Ya, pengantin enda duana mejile kal sorana. Bage payo, sekel jilena. Merdu. Puji Tuhan, Tuhan anugerahkan talenta yang luar biasa dalam bernyanyi, bermain musik. Pakaikan pengajaran Calvin kan demikian. Tiap hari adalah hari memuji Tuhan. E maka rendelah kita muji Tuhan, bernyanyi memuji Tuhan, bersukacita. Perdiatekenndu, kalak si meriah ukurna, rende ia. Kalak si gulut ukurna pe, rende ia. Iya kan? Lagi jatuh cinta pun bernyanyi, "Jatuh cinta," nina. "Berjuta rasanya," nina. Lagi putus cinta juga, rende kang ia. E ke ka laguna. Aku pe labo ka kueteh kal kai laguna. Iya. La kuinget la meriah. Ya. Itu memperlihatkan bahwa hidup kita ini adalah hidup yang memuji Tuhan. Karena itu pergunakan talenta kita bernyanyi memuji Tuhan. Subuk i bas jabu, i tengah persadanta. Gelahna megegeh kita i bas ndalani kegeluhen i bas jabu. Ya. I bas ayat 17 pe, bagin si peenemken ayat 17, perbahanen kai si ibahan kita, segala sesuatu yang kita lakukan, bahanlah e i bas gelar Tuhan. Ya, bahanlah e i bas gelar Tuhan, subuk i bas kita ngerana melasken kata, i bas perbahanenta dalam sikap hidup kita, apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan, i bas kita erdahin, dalam kita bekerja, bekerjalah seperti untuk Tuhan. Bagem jabu keluarga yang mengandalkan Tuhan di tengah-tengah keluarga mereka akan memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, hubungan baik dengan sesama, dan dalam bekerja juga, bekerja dengan penuh tanggung jawab seperti untuk Tuhan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. Alu bage, bagi temata ndai ikataken maka, jadilah jabu si ernalem man Tuhan. Tetap mengandalkan Tuhan. Jadilah jabu si ernalem man Tuhan. Ketika ada berbagai tantangan pergumulan hidup yang kita hadapi, minta kekuatan dari Tuhan. Jangan menganggap diri paling hebat, paling pintar. Ya. Tapi Dibata ngenca situhuna si erdolat i bas kegeluhenta, seh maka tetap ngasup kita ndalani jabu-jabunta alu mehuli. Persoalan kai pe kari si gejapken. Ya, masalah kai pe, apakah dalam hal karakter, apakah dalam hal ekonomi. Yang pertama, jangan lupa berdoalah kepada Tuhan. Tuhan berikan hikmat, Tuhan berikan ketenangan. Janah banci sidalani kegeluhenta, kai si bakal ilakoken kita, si idahiken kita, apa yang akan kita lakukan, Tuhan akan tuntun. Bukan hanya berdoa saja tanpa ada yang kita lakukan. Kalau bekerja, tetap bekerja. Ya, ketika mau mengubah karakter menjadi lebih baik, harus mau berubah. Segelah bas jabu e pe lit damai sejahtera si rehna i bas Tuhan nari. E maka ula lupa, tep-tep wari kegeluhenta i bas jabu-jabunta, jadilah jabu si ernalem man Tuhan. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami. Pengasup kami gelah tetap jadi jabu-jabu si ernalem man Tuhan saja. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. Genduari sidengkehken sada persembahen ende-enden pujin i bas keluarga Sembiring Meliala alu judul Jumpa Kemalemen Ate. Mari genduari seh kita ku bas ngedesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap ngendesken persembahen ikataken Dibata man banta, sekalak-sekalak iberekenNalah sue ras si enggo itetapkenNa i bas ukurna, ula alu pusuh jungut-jungut tah pe bagi si terpaksa, sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah. 2 Korinti 9 ayat 7. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 451 bagin si pemena ras peduaken. Mari ertoto kita kerna persembahenta. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, gejap kami tuhu-tuhu, kegeluhen kami enda e me kap pemere Tuhan. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa. Kam enggo masu-masu kami i bas kesehaten kami. Kam enggo masu-masu arah usaha pencarin kami. Kam enggo masu-masu jabu-jabu kami. Kam enggo ncukupken kebutuhen kegeluhen kami guna banci ndalani geluh kami tep-tep wari. Isehken kami bujur man Tuhan. Tanda pengataken bujur kami, alu meriah ukur isehken kami persembahen kami, Bapa. Alokenlah persembahen kami enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan, si tading lit i bas kami pe. Pengasup kami makekenca alu mehuli. Bujur Bapa, endam persembahen kami si enggo isehken kami man bandu i bas gelar Tuhan. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, genduari seh me kita ku bas nehken pemasu-masun man si erjabu. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda, mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e, nina, "La mehuli kap manusia e sisada-sada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. Ambah si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu?" Jenari nina si nepasa e, "Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine, ola merawa-rawa kempaksa. Pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian bagi teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu. Sabap perbulangen nge pengulu ndehara bali ras Kristus, takal perpulungen nge. Tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat, bagi ngayamken buk make barang emas, ruisken uis mejile. Tapi manusia si ni bas, tapi manusia si ni bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakapen Dibata ras manusia. Tole bagi ipedahken Dibata man bandu duana, ersadalah ukurndu kerina, i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate, ula subuki si jahat alu si jahat, Ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah, sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertan, dame ni Kristus, erkuasalah i bas atendu, janah tah kai ibahan kam, gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas, tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu, gelah pegancih-gancih kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah kam sisalamen. Aku, si Julhari Gunanta Sembiring, muat kam, si Elda Kristi Tophana beru Sinulingga, jadi ndeharaku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan njaga kebagian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Aku, Elda Kristi Topano beru Sinulingga, muat kam, si Julhari Gunanta Sembiring, jadi perbulangenku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan njaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Erjimpuh dage kam, jenari alokenlah pemasu-masun Tuhan. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sangana pengantin erjimpuh denga, mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 124, Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu. enggo ngaloken pasu-pasu perjabun i bas Tuhan nari erkelangken serayanndu. E me kap anak kekelengen kami Julhari Sembiring ras Elda Kristi Topano beru Sinulingga. Tuhan, Kam si ngarak-ngaraksa jabuna, kawalindu, pasu-pasundu ia, Tuhan. Bereken gagah man bana duana i bas manteki jabu si pasu-pasu Tuhan, gelah tetap setia ernalem man Tuhan i bas kerina situasi keadaan si gejapkenna. Tek kami maka jabuna jadi jabu si setia erkemalangen man Tuhan, jabu si setia ndahiken dahin-dahin Tuhan, jabu si dem dame sejahtera. Pasu-pasundu ia, Bapa. Berekenndu man bana tuah anak dilaki, anak diberu ku tengah-tengah jabuna. Pasu-pasundu usaha pencarinna, Tuhan. Tercukupina kebutuhan geluhna, bage pe tetap ngataken bujur man Tuhan. Bage pe, Tuhan, jabuna tetap jadi jabu si ncidahken terang Tuhan man nterem jelma. Pasu-pasu Tuhan pe keluarga Pekepar, subuk keluarga Sembiring, bage pe keluarga Karo-karo Sinulingga, segelahna arah anak-anak kami si enggo erjabu enda. Kiniersadan, keleng ate, tetap teridah i bas jabu enda, Tuhan. Bage pe kami kerina perpulungen, rikut runggun gereja ras keluarga si naksikenca pe, banci tetap notoken, banci tetap mereken dukungen si mehuli, segelah jabu anak kami enda pe banci tetap jadi jabu si lit i bas dame sejahtera ni Kristus. Bujur Bapa, endam pertoton kami, sisehken kami man bandu i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Tuhan berkati. Tuhan berkati. Genduari seh kita ku bas acara mereken cincin. Arah cincin si enggo ipakeken enda, enda jadi sada tanda maka Dibata tetap jadi sumbul pengarapen. Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia, reh tambahna pengarapenndu man baNa. Amin. Mari genduari sidengkehken duet i bas penganten alu judul Yesus Aku Cinta. firman-Mu, ya dan amin. Janji-Mu menopangku berjalan bersama-Mu di setiap musim hidupku. Firman-Mu, ya dan amin. Janji-Mu menopangku berjalan bersama-Mu di setiap musim hidupku. Yesus, aku cinta pada-Mu. Yesus, tetaplah bersamaku. Tiada yang dapat menggantikan-Mu. Engkaulah jaminan hidupku. Firman-Mu ya dan amin. Janji-Mu menopangku berjalan bersama-Mu di setiap musim hidupku. Yesus, aku cinta pada-Mu. Yesus, tetaplah bersamaku. Tiada yang dapat menggantikan-Mu. Engkaulah jaminan hidupku. Aku cinta pada-Mu, Yesus, tetaplah bersamaku. Tiada yang dapat menggantikan-Mu. Engkaulah jaminan hidupku. Tiada yang dapat menggantikan-Mu. Engkaulah jaminan hidupku. Engkaulah jaminan hidupku. Engkaulah jaminan hidupku. Terpuji Tuhan, arah ende-enden pujin si enggo isehken pengantin duana. Mari genduari senina ras turang i bas gelar Tuhan. Meriah ukurta enggo erdalan alu mehuli pemasu-masun anakta Julhari ras Elda, sisehken persembahenta ku lebe, tupung paksa sisehken persembahen. Sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku ras Ngataken Bujur. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari bengket kita ku bas pertoton syafaat, mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ku bas tanNdu Tuhan, endesken kami kegeluhen kami. Pengataken bujur kami pe man Tuhan, i gejap kami tuhu-tuhu erkiteken perkuah ateNdu, si enggo mpejumpakenca anak kami si dilaki ras si diberu, e mekap anak kami Julhari ras Elda, i bas wari si sendah, ia manteki jabu si ipasu-pasu Tuhan. Meriah ukur kami kerina, Tuhan. Pasu-pasuNdu jabuna, tetap jadi jabu si ernalem man Tuhan. Bapa, Kam tetap si masu-masu ia duana, segelah tetap setia erkiniteken man Tuhan, bage pe bereken kepentaren man bana, segelahna selaku perbulangen, selaku ndehara, banci idalankenna tanggung jawabna alu mehuli, rikut pe i bas nehken keleng ate man keluarga pekepar, subuk keluarga Sembiring mergana ras keluarga Sinulingga, segelahna Tuhan malem ate orang tua pekepar arah perjabun anak kami enda duana, sehat-sehat mejuah-juah ia kerina i teruh perkuah ateNdu, Bapa. Bapa, itotoken kami pe kerina rangkaian acara kenca kari i gereja enda, iterusken ka ku acara peradaten. Tek kami pe, Tuhan, acara peradaten si nilakoken pe erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan Jesus. KawaliNdu, jagaindu, pasu-pasundu kami kerina, gelah tetap sehat-sehat, mejuah-juah, ermeriah ukur i bas Tuhan. Bereken tetap wari si mendukung, cuaca si mendukung, seh maka acara-acara si enggo ipersiapken la sada kai pe kurang erdalan i bas kuasa Tuhan. Bujur Bapa kami si ni Surga, totoken kami pe GBKP Runggun si Telu Sada enda, i bas pelayanen si nilakokenna, tetap banci idalanken alu mehuli, kerina serayan Tuhan, kerina ngawan ni perpulungen, bage pe Tuhan, Runggun Bumi Anggrek, Kam si masu-masusa ia kerina, subuk pandita, pertua, diaken, i bas kerina dampar pelayanen, tetap banci ilakoken alu mehuli i bas kuasa Tuhan Jesus Kristus. Bujur Tuhan, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, bage pe kerina acara kerja anak kami enda pe kari erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Endam pertoton kami, Tuhan, bage pe pengataken bujur persembahen si enggo isehken kami ndai ku lebe. Bahanlah kerina enda banci ipakeken guna mendukung pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Mari genduari sidengkehken sada kor Moria se-GBKP. Man bandu kam kerina Moria se-GBKP banci tedis i bas inganndu masing-masing. perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngendeken ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 381, bagin si pemena ras peduaken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Banci kundul kam kerina. Mari ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami ngataken bujur, Bapa. Kerina pasu-pasu perjabun anak kami, Elda ras Julhari, banci erdalan alu mehuli. Meriah kal ukur kami, Bapa. Tetaplah, Tuhan, Kam si ngkawali jabu anak kami si mbaru enda, Tuhan. Bage pe kari, Tuhan, ilanjutken kami i bas cataten sipil, bage pe kerja peradatenna. Kam lalap, Tuhan, si ngarak-ngarak, si masu-masusa, gelah kerina, Tuhan, rangkaian acara enda banci erdalan alu mehuli. Bujur ka ikataken kami, Tuhan, karna kemahenNdu pendeta kami Kris Mori, si enggo nehken kataNdu. Bapa, Kam lalap si masu-masu pendeta kami enda, Tuhan. BerekenNdu hikmat kepentaren, Tuhan. Bage pe karna keluarga Naras ras anak-anak Evan ras Agita. Kam tetap si mbereken kesehaten, Kam mbereken tumbuh kembang si sempurna man anak-anak, gelah kerina keluarga banci mendukung pelayanen pendeta kami enda. Bage pe Tuhan, kami kerina perpulungenndu Tuhan, tetap ikawalindu, iarak-arakndu Tuhan. Endam toto sembah kami Tuhan, ipenangkih kami erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo nasapken salah ras dosa kami. Amin. Nah. Si pemena lebe bujur sikataken man Tuhan, erkite-kiteken acara pemasu-masun anak kekelengenta, Sembiring Milala ras Sinulingga mergana enggo erdalan alu mehuli. Jenda gereja ngaturken runggun makana si pemena lebe kata pengalo-ngalo i bas keluarga Sembiring Milala ras Sinulingga mergana. Waktu ras kesempaten ibereken man bandu. Ku lebe kam. Duduk, Kak. Si pemenana, bujur ninta man Dibata, erkiteken kerna kebaktin pemasu-masun anak kekelengenta, si dilaki si diberu, enggo banci erdalan alu mehuli. Jenda kami i bas keluarga Sembiring mergana lebe ngataken bujur man bandu runggun GBKP si Telu Sada, si enggo banci ngelakoken kerna pemasu-masun anak kekelengenta i bas wari sendah. Bage pe bujur ning kami man bandu runggun GBKP Bumi Anggrek, si ras anak kekelengenta enda selama enda man bandu pendeta kami. La ketadingen man bandu pe kerina perpulungen, bujur ning kami i ja enggo banci kita naruhken anak kekelengenta si dilaki ras si diberu enda i bas ngelakoken ndai pemasu-masun i Dibata nari. Ning kami makana sekali nari, Dibata tetap si masu-masu kita kerina, si mbereken kesehaten, terlebih si masu-masu perjabun si mbaru enda. Enda kuak kata i bas kami nari, lit jenda semuyakku, teh banci tambahindu. Bujur man bandu kerina runggun. Jadi, aku me jenda seninangku enda. Jadi, artina seninangku enda tading Medan, aku jenda seninana Bekasi enda. E, makana man bandu runggun GBKP, man banta kerina, kami keluarga ngataken bujur man banta kerina. Bujur. Janah nca dung kari enda, ras-ras kita kerina perpulungen GBKP ku Gedung Sintesa. Ras kita kerina ja petunggungken anak kami kari si dungi utang adatna i gedung. E maka ipindoken kami man banta kerina runggun ras kita si pulung jenda kerina ras-ras kari kita ku gedung kerina. Bujur endam tahu gagi asange undangen kerina man banta, endam undangen man banta kerina. Bujur. Em bas kami nari keluarga Milala mergana, diaken pertoa. Endam bas kami nari keluarga Milala ndeh. Ya, erbelas kam bas keluarga Sinulingga mergana. Sekali nari kataken kami bujur ninta man Tuhan, sebab acara pemasu-masun anakta enggo erdalan alu mehuli. bujur kataken kami kerina, man pendeta runggun pe, bage pe man pertua diaken ras kerina perpulungen. Bage pe keluarga kerina si enggo muat bagin pe, enda pe ngataken bujur kami. Janah dung kari bas gereja enda nari, pulung kita ku gedung Sintesa untuk lako ndungi peradaten perjabun anakta enda. Bujur mejuah-juah kita kerina. Bujur. Enggo. Lanai tambahindu? Enggo. Ya, adi enggo banci kam kundul. Gundari bengket kita ku bas acara runggun gereja nehken surat pemasu-masun ras Alkitab, bage pe kari pengurus Moria runggun nehken bingkisenna enca dung kari runggun. Ya. Tedis kam. Sabar, biar dipoto dulu, sabar. Sabar, sabar, sabar. Nitip ke belakang ya. Belakang saja ke juri. Bujur man runggun si enggo nehken surat pemasu-masun bage pe ras Alkitab, bage pe ras pengurus Moria si enggo nehken bingkisenna man penganten. Labo ndeteh kami kai belaskenndu, raja ngenca enggo idah kami berekenndu bingkisenndu. Permata me enggo. Permata pe enggo nda nehken bingkisenna. Oh. Permata. Sentabi. Bage pe gundari bengket kita ku bas foto penganten ras pendeta. Si pemena lebe. Datas kam. Pendeta kami, Pendeta Rosa Beru Sinulingga. I close my eyes and the flashback starts. I still remember how you look at me. your eyes, I'm falling in love. Now, I see the sun is shining so bright. I see the rainbow so beautiful, and I know you're home. I close my eyes and the flashback starts. I still remember how you look at me. Your eyes, I'm falling in love. Now, I see the sun is shining so bright. I see the rainbow so beautiful, and I know you're home.